Hello guys, welcome back to another funny and interesting video. So make sure you watch this video to the very end. Don't forget to drop a nice comment and as well smash the like button if you enjoy it. Let's go. Hello? Is this the cab man? Yes, I'm the one that booked you. All right, I'm done. Come and pick me up. Every day, every day, every day. Every day na wetin we go do. Every day, every day, every day. Good afternoon, sir. I'm from Onwule Pambo Transport Company. God have mercy upon us. You booked us, sir. Who booked who? Sir, I've checked the address. This is the right place, sir. My friend, before I close my eyes and open it, you leave this compound. And the map even says, sir. Ah, hold on. Landlord, wait, wait, wait. Can you imagine this idiot? I booked for a cab and you brought this nonsense. Even for that matter, who does that nonsense? Uh-uh. E dey smoke Igbo. I no be even sound bad. How can you bring back the landlord? Idiot. Ah, landlord, you never hear about inDrive? They're the best transportation company in Nigeria. They are currently available in Lagos. All you have to do is to download the app inDrive. Log in. Then you choose the location where you are. And now put where you're going to. Landlord, guess what? You fit put any amount wey you wan pay them. Then if it's okay by them, ó ti lọ. Just like that. Okay, I don book am. In the next seconds, they will be here. inDrive. Funny bros, we no dey rest. Funny bros, we no dey rest. So fast. They are here. Funny bros, we no dey rest. Funny bros, we no dey rest. E dey smoke Igbo. Well done, sir. Ah, well done. Funny bros. E dey take India. So like this, you're going out? Yes, sir. I go pick few things. Inside Lexus. Na God o. And the AC dey on. E cold o. You dey owe me, you dey enter Lexus. Na your quick notice be that. Follow there dey go. After all, you no get property. This landlord wicked o. It is very shameful for you to accept that. I swear. Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed that very funny video. Please make sure you drop a nice comment and don't forget to like the video.